Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Iya, tapi bala menyadi betemu baru kitai au ba tusun ketujuh. Cherita Balan tu menyadi au ke ujung ke agi rindu amat kitai ninga cherita Balan ke ngambi bini iya Bungan Lisu ngagai menua Raja Sebayan menyadi. Diatu tudah Balan udah datai di langit. Iya niki ngena tangga laja sumpit iya menyadi ke beribu anak laja sumpit nya tadi kertiti iya nyentuk ke datai di langit. Nya alai iya mari ke nyu siang tudah Balan mega lalu datai di langit mingkai din. Lebuh iya ke datai di langit dia Balan ada nuduk ke terimpu iya. Asai ke enda pechaya iya ulih datai di langit din. Empu pia ku jaku tu meh menua delangit. Tang, mensia retumbak ke tanah. Baka ni ku sebayan nemu delangit? Tentu sebayan nya dibaruh tanah din pia ku jaku. Asai kena pechaya tudah balan kada jalai aku tu betul. Ah dah. Tusah balan berunding ke nya menyadi. Lebuh balan ke berunding enda temu kini tuju laban iya meda langit nya menyadi taburak gadung baka nya aja. Nadai meda menua, nadai meda emperan, nadai meda kayu ba langit din. Nya betudah pala uhh balan kedua-dua nya tadi ada ngenung. Enda lama udah nya, nya baru balan beratika. Ta da terebai utai entachang menyadi baka ngelawa balan. Lama agi semak agi, lama agi semak agi. Nuju balan ke benung duduk di pugu langit din. Udah nya baru balan meda dua iku diri menyadi nya baru napat ke tudah balan. Apo balan da tanah seduai dua nya balan da langit seduai dua nya mega datai. Apo bama amat meri ne balan ka ngambi bini di. Sigi bama amat enda di bula ke jaku enda bula ke semaya. Pia ku lelaki dua iku nya bejaku ngagai Balan. Eh kati ku enda bama amat tu aku udah datai lelangit. Pia ku Balan tu tadi bejaku nimbal lelaki dua iku nya ke ngelawa iya ke langit. Balan dinga jaku kami duai Balan. Sepengudah tu ila nadai kami duai agi ulih betemu enggau di. Nya alai perati ke jaku kami duai. Udah tu lagi bala nyin peda di nyin gumpal langit nyin. Nya pintu nuju ke menua sebayan. Kerumbak nya balan. Kalih ka. Ni naka penegar tulang di mengerumbak nya enti di puh kereja ke balan. Pia ku tudah lelaki dua iku nya ngajar tudah balan. Ih kati ku enda puh enda puh ga aku udah ngereja ke iya. Titih ka aku men jaku seduai ti. Ga duai udah manah madah ka aku. Ti nadai seduai tentu aku enda datai di pugu langit. Pia ku tudah balan bejaku enggau dua iku diri menyadi nya tadi. Nya alai. Enda lama udah nya, dia dua iku diri menyadi nya tadi lalu madah ke balan diatu balan mansang kin ka. Anang lagi-lagi anang beila-ila. Enggai ke nalah kerumbak di. Enti majak lemai, majak kering utai nya dia, pedis ti ka ngiar ke nya, pia ke dua iku nya. Nya metudah balan lalu mupuk menyadi ngagai pintu ke dipeda iya nya tadi deh. Jaku kitai pintu menyadi dini nya bangat tenyu baka pintu kitai ke derumah. Tang seduai iku menyadi nya ke madah nya pintu jalai ke menua nya kin ke. Nya meh tudah balan ada lu ngeruang ngerumbak utai nya dia. Ada kerumbak tudah balang uhh dah balan tu tadi menyadi lubang ke delangit din. Nya meh ngerumbak nya tadi lama agi mega iya nyu tama ke dalam agi lama agi nyu tama ke dalam agi. Iya meh udah dipeda teling kenu ku jerita nya baru balan meratika menua sepiak amat betanah amat bisi pun kayu baka menua mensia. Dia dua iku diri menyadi tadi lalu bejaku enggau tudah balan. Alai balan mupuk kin. Nyin menua Raja Sebayan. Kingatka. Anang ke bukai balan, anang salah tunga, anang salah tuju. Nya meh menua Lenjut Yut Raja Sebayan. Pia kedua iku nya tadi madah ngagai tudah balan. Udah nya, iya meh balan ka bejaku baru nunga dua iku diri menyadi. Peda dua iku diri menyadi menyadi terlalu lesap. Nadai dipeda balan agi. Nya. Nya meh tudah balan men nyengaru pala. Empai sempat balan ka betanya siti ni rumah Lenjut Yut Raja Sebayan. Nya. Nya utai ke nyadi. Amat mayuh rumah dipeda tudah balan maya nya. Sebaka baka baka memagang. Nya meh tudah balan menyadi iya lalu merani kediri empu nyingkang kaki. Nama kediri empu ari lubang langit nya. Udah da kaki iya dua piak terengkah ba tanah da menua Raja Sebayan. Nya baru uhh balan lalu merati ke menua nya. Da perati ke iya menyadi pengawa orang ke tama pansut ari rumah pendiau orang mega da perati ke iya. Rampa menua mega bisi umai. Bisi munggu endur orang betanam ke utai pun buah mega bekenya. Endang tak sebaka-baka baka menua mensia. Lebuh tudah balan ke berati ke semua utai nya, nya meh tudah balan enda lekat leka mata iya menyadi. Tepeda ke indai tuai orang siku tudah balan ke benung betambak dumai. Benung betanam kini nya. Au. Asai ke ngelala iya tubuh nya. Nyunda berasai tudah balan menyadi, dia tudah balan lalu nyingkang kaki iya. Singkang kaki tudah balan dilaju ke agi ngelawa endur indai tuai orang nya ke betanam. Nya baru amat dikelala tudah balan menyadi. Dia balan lalu ngangau ngagai tubuh nya. Indai, di nya indai. Pia ke tudah balan. Nya meh menyadi, ada malik di indai balan niang indai iya ke semengat nya tadi menyadi nya baru seduai ada lalu beberap. Gaga indai iya meda balan datai. Ai da anak naka penyauh maku da sebayan di ulih datai anak. Ngamat ke jaku aku ke dalam mimpi, pia ku indai iya merap tudah balan. Aku bekenya mih indai nyu lengau ke seduai apai. Lama seduai udah ninggal ke aku da menua. Kati ku anak ga kami duai enda nemu jalai pulai. Nyin jalai pulai indai nyin udah digaga aku. Pia ku tudah balan madah ngagai indai iya. Iya nadai kami duai apai di ulih pulai di igat enda ulih pulai sigi tu menua kami duai apai di. Kami duai ga sigi udah parai. Semina ngemai endu bungan pen Nya utai ke patut dibai dipulai baru. Enggai nyadi indai dah alang-alang ku mansang kitu. Ukai nyemengat enda tau mati dua kali. Enti aja indai ni apai pia ku tudah balan. Inya da langkau deh igat dia apai di. Nya betudah indai balan menyadi semengat inya tadi lalu ngemai balan niki ke langkau umai. Nya meh tekenyit tudah apai Balan meda Balan ke datai menyadi nyenggau saba-saba apai mega merap Balan. Bekeni gaya pengidup seduai da sebayan apai sepengudah ninggal ka aku di menua. Pengidup tu lantang iga di meda beketu tang semampai lengau ke di ke di menua seruran nganti di datai. Pia ku tudah apai Balan nyaut. Udah datai meh aku apai indai, pia ku jaku. Laban aku ka ngambi bini aku Bungan Lisu tu pulai. Laban pia mega nasit indai betemu enggau aku dalam mimpi ngasuh aku ngambi Bungan pulai ke menua baru ngagai menua mensia baru pia ku tudah Balan bejaku enggau apai iya. Iya ni endur rumah Raja Sebayan ni indai. Oh nyin igat nyin. Nyin. Nyin ke betambai chelum nya. Nya meh menua Raja Sebayan. Menua raja kami ditu. Iya ke ngambi bini di igat. Agi ampai parai bini di nya. Uji lemai lagi di ninga nya ba bini di nya. Munyi sepu seruding kesuling. Bini di nya ngangau ke di mupuk ngambi iya ke menua kitu. Nya ke ngasuh iya tama dalam mimpi di Igat. Pia ku tudah indai Balan bejaku enggau Balan maya nya. Apo nama menua nya tebentara ke ai enggau kitai nuan sepiak tu di indai apai. Pia ku tudah Balan bejaku enggau indai iya. Eh sigi baka nya meh Igat. Nang awak bisi perau tu apai dikena di nya ke seberai. Pia ku tudah indai Balan bejaku enggau Balan. Nya alai ninga Balan ke bejaku munyi nya dia indai lalu madah ke Balan. Igat semua utai ditu anang makai di Igat bantu menua sebayan enggai ngayu ke di parai. Oh indai enti baka nya. Aku ka mulai ke semengat duai agi indai bisi aku ngemai leka berau ari menua. Tu indai ku nya pinang mega bisi ku ngemai, insap mega bisi ku ngemai. Pia ku Balan nyua agi apai enggau indai iya. Lalu maya nya mega menyadi indai Balan lalu manduk berau nya ke debai ari menua mensia. Lalu apai mega lalu nginsap insap ke debai ari menua mensia. Nya. Ngayu ka apai enggau indai iya mega ulih dibai iya pulai nya pelaba aku ne menyadi. Tang kitai enda nemu nganti tusun ke nangkan ke tu. Ulih ke enda balan ngemai niang indai enggau apai iya kelebih agi bini iya bungan isu tu pulai ke menua. Nya alai mupuk dulu ku menyadi ba tusun sekali tu nganti ku nyambung baru. Mupuk aku. Terima kasih.